бәрің сен достар істеме бірге мен дуэлейін достар қалайсыңдар короче достар мен мусоркадағы қойдым деп па так мына жақта тағы бомж жібеді ғой ойбай бомж не істеп жүрсің жігіттер не болып жатыр ты меня снимаешь да а ты меня снимаешь да нет в общем достар снимай меня видеоның басында көргендеріңдей бүгін біз тағы да выживание бастаймыз достар білемін бір блог емес кешірім сұраймын бір блог сұрап аласыңдар деп соны білмеймін шығарамын ба бір блог ұзақ достар еще деген қызық емес ол жерде бір блогты қасып тұра бермен достар бүгін біз айша екеуміз мусорный бакқа мусорный бактамыз достар короче мусоркадамыз и айша екеуміз бүгін мусоркада выживать етуіміз керек достар короче деген мынау бізде кока кола төгіліп жатыр дейді жазып қойыпты кока кола деп ойбай достар мынау кола ма короче достар выживаниемізді бастаймыз бүгін қысқаша болады достар мына жерде опа мен уже затымды мынандай заттар жатыр так мына жерде достар бізге автор заттар тастап кеткен өзі типа зат егуге бұларға тиіспейміз енді пока что давай сразу автордың аты тимбро екен айтсақ сразу ағаштардың бәрін ғой екіқалы кеттік сразу ағаштарды так достар бүгін бізде спидран майнкрафт деп па в общем достар бүгін біз 20-25 минутта тез бітіруге тырысатын боламыз деп па енді бітірмейміз енді видеоны бітіруге да так достар так давайте тез қалжанбізкелмеші енді бітіруге тырысамыз дегенде осы выживаниені емес әлі қайда эндер драконды өлтіру оның бәрі бар достар бұл жақта әлі оған дейін қайда достар мусорный бакта ма ана жерде короче мусордың сыртында эндер зат бар тек порталды қосу керек эндермендерді өлтіріп так так портал дайын тұр тек көздерін істеп эфириттарды өлтіріп короче ну ты понял да ну ты понял тағы да қырыламыз десей иә достар в общем білмеймін неше бөлім болатын қысқа нұсқа қылуға тырысатын боламыз так опа давайтының бәрін қазайық пока менде так так 28 ағаш бар сразу бір верстак істейік достар так верстак істейміз и және де қаяққа қойсам болады ше 28 ағаш деп жатсың ба сундуктың қасына қояйыншы верстакты так давайте сразу достар өзімізге палкаларын істейміз и потом мына жерде қазір сразу беттеген киркамен достар топор істейміз да хоппа етіп мен кеттім шахтаға сен ағаш қазба мен шахтаға барып тез таспен істейтін заттарды алып қайтайын так достар мына жақта зомбилардың дауысы шығып жатыр бүкіл ағаш жоқ қой короче так достар короче мында мына жақта шахта опа мына жақта зомби спавнер міне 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 мына жақта зомбидің спавнері бар екен сындырып тастамай жо жоқ келіп қалады так мынау мына жерде достар бізде бір книга тұр оказывается кроме меня в этом мусорном баке есть еще живой дейді так лақтырып жіберсайық достар бізде сонда так опа мына жерде лавадан абайлау керек достар лавадан абайлау керек так давайте еще тас қазып алып достар өзімізге каменный инструмент открытый новый рецепты деген какао бобы деген бар ма не жақта қойшы достар давайте лайктан басқа каналға тіркелін печенье істейтін зат қойшы иә мұндай да достар бар екен так мына еще новый версия емес қой да иә 1.2-де выживать етіп жатыр достар короче комментарий жазып кетің бұл жақта қалай выживать ететін себебі бұл жерде обычный выживание сияқты мысалы достар комментарий жазып кетің мына жерде кактус не үшін керек болады бізге выживанияда грип не үшін керек и мына жерде тағы бір грип не үшін керек достар соларды білмей отырып комментарий жазып кетің так обязательно грип деген виноград қой жеу керек қой обязательно оқитын боламын достар так опа комментарий жазып кетің короче достар автор одан ол заттарды құрдан қылып достар тастап кеткен жоқ қой мә еще саған менен подарка так так опа мына жақтың бәрін қазып алайық достар қалып қойдым онда не үшін палка істедің так опа масама мынау так опа мынаның бәрін алып тастайық достар так мына мусорный бактың сыртына шығып көргім келіп тұр ше мен кәні достар кәні көрейікші опа мен бағана мусорный бактың сыртын көрдім бағана мен картаға кірген кезде соның сыртынан шығып иә достар әне эндер заттыр бізде эндер остырып тұр сол жерден айшок айшок мә қаяқтасың кән мә үстіңе қара артыңа саженец деп лақтырып жатырмын екіп тастай сал әні достар бізде эндер мир эндер зат короче и онда біздің базаға эндермендер келетін шығар ана жерде спавнер тұрса келеді ғой телепорт ете блогы бар олар келмейді олар келмесе аша алмаймыз ғой так ана жерде же спавнер бар бар өлтіре аласың ба мозгами подумай сәл так будьте осторожны в шахте есть монстры дейді так жарайды так енді не істесек болады мына жерде қазір мен ағаштарымды алып алайын ағаштар керек қой ты че опа ағаштардың бәрін алып аламыз достар хоп так бізге загон істеу керек айтпақшы ше мына жерде бізде уже загонға мыналарды қамап қойыпты прикинь тауықтарды тауықтарды загонға қамап қойыпты уже шашлық жейміз ба не так опа давайте достар мына жерге
шажын етістіп, ек пысық. Е, бізге шен негіз ағаш егетін бір орында тауы алу керек. Бәрін сол жерге бір орында сау керек, неқта деген еткен ағайсыз бәрін. Шепстің асында ондай свет табу жаттар тұр, достар. Жәбет, мен онда шақтыға кеттім, желездар қаза ебейін. Е, сосын бар ғой, ресурстарды үнемдеп пайдаланайықшы. Кебек кебек мен қорбадан қорып соқ, кетіре бермей. Давай, ринат сияқты, 5 алмазға, 2 кассетте. Жоқ бұл бәрін. Айтпақшында мусорный бақтың астынан әлі бізге алмаз іздеу керек. Так, мен желездардың бәрін қазып отырмын ал. Так, желездің бәрін қазып қа. Железіне кепка істеп, потом қалғанын сундуққа салып қоямын. Так, главное бізге хотя бы дегенде минимум железный инструменттермен жүру керек қой. Енді драконды өлтіру қатты қиын емес, байқағандай. По идее. Дракон тек отырып алып, затпен жарай аласың. Так, драконды достар, смело уж драконнан қорықпайсың ғой. Ол драконды отырып алып жарай бересің ба онда? Дракон құп қалмаса екен десей. Ол да бар достар. Құп қалса да, құп қалмаса да, бояқты әлі. Айтпақшы, бояқтың да дракон мусорный заттың ішінде жүрмесін тағы. Так, мусорный достар. Скайблокта, скайблок портал шыққан қалай кетті. Так, опа. Содан қорықтым менше. Тағы сап қиналып қалмай, мусорның ішінде драконмен қиналып жүр. А, төбелес, эндермен деп, дафига. Кәдімгі мейірі болса екен достар ше, драконды өлтіретін деп. Сол жақта изи болады, дракон келіп қонады, сен де смело жүресің төменде. Алдындағындай скайблокта строится етіп, ойбоу. Қиналдық ау, қиналдық. Блоктардың бәрі соған кетті ғой. Хорошо, что көп. Е, мынаште зомбидің базасында деп сұмдықты бе. Мен соны алып көремін қазір. Алуға тырысамын енді. Е, уже мынаяқта ағаш тез өседі екен, шаптық жүрісті. Е, бұл мынаяқта зомбилар талпа. Ой-ой, ұрып жатыр мынау. Так, достар, менің өзіме не қысы меч істеп алуым керек ше. Ой, зат каменный болсын. Ойбай. Так, давайте бірінші мен деген пич істейін, 56 булыжник бар екен уже. Так, так, сундукты. Так, давайте достар, мына жаққа железін тесіп балқыт жіберейік мында деген. Хоп, хоп. Так, железін балқыт жіберем, сундукты не. Асқа түсіп қойтам мен. Ай, хорош, деп айшақ деген ағаштың бәрін. Нәрсе тағып ағаш үсті. Ағаштың бәрін уже достар айшақ сындырыпты. Так. Сөз бөпшеш десе. Сөйлемейін болды. Так, давай тұлса мен. Не істеп қойсақ ше? Не істеп? Лава мен су таққан кезде, андай. Скайблокта істеген генерал не еді аты? Е, айтпақшы айшақ. Сондай істеп қойсақ екен, асты тас аз қосыды. Сен ше? Мына жерді тазалай берші. Банандай шеттерді ше, бір шетті полный затқанымды грядка егетіндей қылып ше. Так, тұлса мен бар, бұнда зомбидің қастарындағы ана сундукты лутайтып қайтайын бірдеңе қылып ше. Алу керек қана сундукты азаттап бізге. Так, давай қапталын айналып қасып бару керек достар, себебі ана жерде сундук ар жағында тұр. Қапталына жайлап достар, бұларды алдап қасып барамыз да, сөйтіп тұрып алып аламыз. Опа, дәл сундуктың қасынан шыққан соң, е, золотой зачарованный яблоко, хлеб. Так, хлеб, сүйектер, зомбидің еті и потом пластинка тұр. Все достар. Біздің грядкамыз кішкентай болады ау. Е, пофиг қой, заттар түсіп салды. Короче, так, жеті лазурит. В общем, сундуктағы заттарды алдым, мына жерде золотой яблоко. Так, мына тамақтарды салып қояйын, хлеб бар, хлебті қан же алайын. Золотой яблоко? Е, көрген золотой яблоко шықты. Так, зачарованный еще. Пластинка. Кост шықты, кост, енді костная мука істейміз. Мынау, мына жер жете ма грядкада? Ой, примерно жетіп қалады, мынау алып тастау керек. Асты просто мынандай да мынаны. Так. Е, сындырып тастай саламыз ба? Сындырып тастай беремін. Не қыласың? Е, бізге освещение кетеді. Главный ше айша қойларды көбейту керек. Қойлар. Освещение ол факел істей саламыз ғой. Не проблема ғой. Факел істей саламыз. Миы бар баланың. Так, мен не қысам матыға істейін онда ше. Так, матыға. Айттым. Лава мен су тақтын ол асу супер ғой демес, су не қатыр лаваға қатырсақ болады. Так, мен қа онда зат істей берейін ведро. Лава асты тұр шақтыда. Тұр екен астыда. Типа андай мистик деген бол. Асы тас аз ғой. Тас шығаратын. Тас болғанда мусорный бак үлкен әлі бізде айшоқ. Қойш? Е, асты деу бұн. Так, мен нәшетке онда қаз суларын құя бейінші. Гебәткіннен достап давайте нәшетке қазынан алып істейік бұлай. Мына жоға лұтсап толтып су құям мен қаз. Так. Мына яқа су құю керек мен. Давай, давай. Так, хопа. Айтпашы, бесконечный генератор істейік қойыншы мен бірінші ше судың. Так, қайқа сесем болатыса бесконечный генератор сияқты болу керек, чтобы смело суды қиналмай алып отыратын ай достар. Так, опа.
Апстық на жерт и достап примерно осы жерге қазір генератор істейміз. Неқта выживать деген кайф қой. Иә, достың бәрі астыда. Прям достап кайф ол жүз кайф ол қарағанда нәрсеге выживание маған қатты ұнап отыр, типа бәрі затың дайын. Опа, все, генератор дайын ғой шоп. Так. Нәрсеге суларымыз құйып шығайық достар. Так, қазір набетіне тағы зат қыламыз. Кайф қой осы Майнкрафтта бесконечный генератор суды кіші. Енді қазір бізге достар бесконечный генератор булыжниктігін істеп қою керек. Генератор генераторымен тамақ ша тамақ. Тамақ көп қой. Огород сен мына жақта зат тап жүр, мынауды көбейтеміз әлі. Жылқылап екен, жылқылап ұнап тұр маған. Так. Так, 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 давайте наратор достар. Факел, факел, факел. Палки керек болсында. Все, грядтың бір қатар дайын. Так, нәрсе қазір ортасын тағы қазып достар. Так, короче, осы үш қатар грядка қылайын деп тұрмыз примерно. Так, мына жер қала берсін ба, онда не істейміз? Мен мына жақты не үшін қазып отырмын? Вот тупой, достар, мен ортасын қазады екенмін ғой. Так, ортасын су құямыз ба. Так, достар, давайте нәрсе қазамыз. Е, лопата істеп алу керек маған. Айтпақшы достар, мен қазір затты істеп қояйыншы. Инвентарь сақталатын деп өлсек. Так, достар, давайте мына жақты мына жерді қазып аламыз, тағы су әкеп қоямыз. Так, опа. Қазір грядкамыз почти дайын достар. Сундукты үлкейту керек. Иә, сундук істей берсің. Сундук істеп, басқа жетке қоя берші, мына жерде грядканың қасына емес. Так, достар, все. Грядка дайын бізде. Так, енді екі пішу қалды, заттар алып, так, мына жердің бәріне бет істейміз. Так, мынаны алып тастайық ұйымайы. Все, хоп-хоп. Все, грядка дайын айшық. В общем, достар, бүгін көріп тұрғандарыңдай, жай сөйлеп отырсам ренжімеңіз достар, түнде түсіріп отырған соң достар жай сөйлеп отырмын. Так, достар, в общем, бүгін бізде тез-тез выживать етіп отырып, көріп тұрғандарыңдай, в общем, побыстрому ғой. Алдындағы скайп тұрғандай соғыс жүрмей. Сен алып кеттің ба? Мынадан неғып заттар түсіп жатыр, семена алып түсші, пожалуйста. Түсе ғой семена. Мына шөп деп сындырсаң семена түсетін еді ғой. Солар керек. Беріп-беріп, о, маған да түсті. Пшеница бізге көп керек ше. Пшеница прям көп керек. Так, достар, семена алып. Жоқ екен. А, сундукта бар екен үшеу. Қайсы? Ар жағына екіші. Кел. Так. Главный достар бізге семена пшеницаны көбейту керек. Қалғандарын істей береміз. Так, біздің зат бар мында. Какао бобы бар. Свекла бар. Арбуз бар. И тыква бар достар. Тыква мен арбуз сразу екі қояйыншы мен дегенше. Чтобы... Так. Қайқта жақ. Тыкваны жей алмаймыз да бірақ. Тыкваны эндерменнен қорғану ғой. Сразу қарасаң өлтіріп тастаймын үшін. Так, все, сосын свекла. Свекланы да еге салайын достар. Свекланы да жеуге болады ғой да? Қателеспесем. Так, все, достар, екі қойдым. Грядкамен бізде уже достар бәрі чики-пуки. Үй салып бастаймыз ғой айшоқ. Бізге үй салып бастау керек, по сути ше. Так, үйді қай жаққа салсақ болады достар. Үйді қай жаққа салсақ болады. Менде жалпы идея ше. Айшоқ. Үйді ше, үстіге салайықшы. Менде зың идея болады, ағаш көп керек тек. Машинлықта бар па идеяш? Мына шазництердің бәрін егіп тастайықшы. Так, достар, шазництерді егіп тастайық мына жерлерге. Так, хопа деп бәрін егеміз. Тез өседі екен, байқадың ба? Байқадым, байқадым. Ағаштар тез өсіп отыр. Видеоны басында сразу айттым саған, мынау тез өсіп отыр деп. Так, мен онда үйімді салып бастай беремін айшоқ. Менде зың идея. Так, кішкентай үй болады, бірақ әдемі. Так. Хоп, достар, короче деген осындай жерге саламыз. Үстте тұрады үйіміз біздің. Так, хопа. Екеуміз жеке жеке ма? Жоқ. Ішіне кроваттарымызды қоямыз, болды. Жалпы сәл кішкентай үй болып тұрса, оның өзі жетеді ғой. Так. Так. Опа. Так, достар, давайте осындай выживание көп түрген қаласың деп комментарий жазып кетің, келіп түсіндіп екінші арнамды выживание қылып салам. Так, достар, не түсімен комментарий жазып жүрміз, сонда видео көп шықпай кетті достар, білемін. Оның да өзінің себептері бар, сосын не түсірейік түсіріп комментарий жазып кетіңізші. Проблеманы көріп шығарсақ бізде идея да, не түсіретінімізді білмейміз достар, короче. Күнде әртүрлі разный контент істеу керек қой. Иә достар, таңға шейін отырамыз күнде. Не түсіремін білмейміз. Мысалы кеше таңғы сағат 5:30-да шықтым мен. Кеше 6:00-да шықтың ба? Так. Енді ол туралы әңгіме қозғамай қояйық достар. Так. Короче, достар, комментарий жазып кеттім. Не түсіргенімізді қалайсыңдар? Бәрі сендерге байланысты сыр, сендерге не қызық болады, соны түсіруге тырысамыз енді біз. Так, опа. Так, әшіға қосым үйді қарсай.
анау баягыда көрөтүн эми мен типа орманды заблудились в лесу деген деги төбөдө талдын төбөсүндө турган нелер бар го сол эсиме түшүп кетти мен энди ондай видео көрмөгөм просто өзүм үстү туратын үй салгым келип кетти жерде эмес так опа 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 мәш ағаш жетпей қалды ғой так и ладно мынамен жалғастырып кетейік түсіріп қазір ағаш алып келу керек бізге ағашымыз жетпей қалды так мына жерге бір терезені азайта салайық и достар все так кіретін жер үйдің бүкіл ағаш кетіп қалды ма бар ғой сундукта жоқ мен просто бәрін алмадым так давайте бүйтіп ағаштарды әртүрлі араластырып сала берейін просто әдемі емес болып қалады да үйіміз ұстасаң болды емес па так мәй саған шажни түсірді алып ал егіп тастай бер бір шетке қай жаққа еген бітті өссін да мыналар арық қапталдап еге берсе өсе береді ғой так толықтырақтың бәрі мына жерге деген все осылай короче кіретін жер болады бізде и андай зат істеп қоймасам балкон сияқты забормен ей мынаны сындырмайсың ба шажни істеп түседі ғой бұдан да так мынаны сындырып тастайық түсе мен ағаштарын лақтырып жатырмын жорткан жорт так хоп хоп өзі өз өзі сынып бастады осы броникиде жақсы ше қасында типа зат болмаса ағашта өз өзімен сынып бастайды по идее күтсең өз жері сынып иә жерге түседі мәй скелет шық скелет ә қазеке сен менің графикамды бұзайын дедің ба анау мәссаған ай молодец еще зат тастап кетеді ғой өзімен бірге мынаған қара қадақ болған жерін қара ана төбедегі қайсысы достар көз ойбай тал өсті көз алдымда көз алдымда маған тата да қасымнан етіп өтіп кетеді тықтан ашып кетеді достар так давайте мына жерге қазір балкон істеуге осындай достар зат істеп қоямыз так осындай балконға арнап так маса опа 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 деп потом мына жерге бүйтіп крышасын істеп қойсақ та болады сәл кішкене үйді әдемі қылғым келіп тұр достар все мына жерге терезе істесек зың кетеді достар ай палуан әдемі үй болып жатыр достар әдемі әдемі ішіне заттарымызды салып қойсақ так ішке былайынан ұйықтау үшін қойды көбейту керек қой иә достар қойды обязательно көбейтеміз оны қойды көбейтпесек в общем майнкрафт өтпейін деп тұрық қой біз деген главный ше қойсыз қалмайық пока қойды көбейтпегенше ринатты қоспай қойған дұрыс достар қойды көбейтпегенше ринатты қоспай қойған дұрыс бұл выживаниеға так опа шошқаны көбейту керек та ринатқа шошқаны бере беретін так опа ринаттың жүрегіне ауыр тиеді деп ойламайсың ба ой ринат жей береді қарамай так опа оп все достар үй қалай істеп едім мен жаңа мәш достар қалай істеп едім мен деген лайм еді так забормен қазір балконға істеп қояйын мен достар опа по идее 12 кісі жетіп қалатын сияқты балконға жетпей ме екен қазір көрейік мына жер ортасына бір так хоп дейміз так опа достар мә бір забор жетпей қалады ғой еще бір ақ забор жетпей қалды жадам үй қалай шығып жатыр ойбай болып жатыр ғой и мен бірақ голодтан жай жүрмін ше қап қара ағаш бар ма маған темный дуб керек мә достар өсіп кетпей қалады ғой керек емес мында бүйтейін достар мына қаптал өсіп тұра берсін ба или не істесем екен мына нағапталында сөйтіп қояйын так мына печка ішінде бізде жо достар идея менде ше қазір әдемі тұру үшін өссін бәрі четко әдемі тұру үшін достар мынандай қапталына қоямыз да все достар и мына жерге де мына жерге қазір қапталына қоямыз достар все достар осылайынан все бізде балкон бар үйдің іші достар қазір үйдің ішіне осыны заттарымды салып по идее сундук тарапта үйдің ішіне қойсақ болады все достар мынаны қараң қазір мен сіздер үйді көрсетейін мен сыртынан сендерге опа достар қараңызшы ойбай че за зверю так достар үйіміз деген үстіде тұрады мә достар мусоркада выживать етіп жатыр ғой енді мына сындырамын онда нені иә ала бер так мына жақта бізде грядкаларымыз өсіп келе жатыр так менде мына жерде сажен істеп қайтадан жиналып қалды неге мобтар өліп жатыр е менде қалтамда екі сырая говядина мен заттар жатыр тамақ берсе енді тауықтың еттері жатыр өлмейді ғой олар тамақ бермесең тамақ жемесең өлмейді тұрды ғой біздің қойлар бермесең де мына жерде кім грядканы бұзып кеткен тойлар тұрды ғой дейсің ба бір ударға шыдамады ғой басқа так есіме түсіп кетті
Өзіміз ол кезде өзіміздің дамыз. Емі айтпашы генератор жасайын. Генератор болса булыжниктің. Қазір генератор булыжник жасаймыз. Нехабайдан бит надай сонды қоқпайым мен. Көріндер болса, ошым спидран выживание болу атыр бірде. Так, давайте по-быстрому мен генератор десе жебейін. Нашты пайды қасып тастайым менше. Нәжерді қасып тастайым. Так, опа. На кактус, мәм, бірақ нәжерді кактус тұршы. Я пофиг, как тут бить, сундар была сашки, это не ги соломс. Значит, ты брак. Меня даже нажили ком даб да тр ком янги бега в зеси по идее. Чтобы сахарный трас не гусь вышел. Так. Опа. Мя, генератор. А как со стим вот тут стар. Ну-ка, надо бы каптала стим бы. Я даже больше чем си солонь. Главное, значит, я араши ей уже потом. Кайшитки. В общем, судан генератор на газ на генератор зато стим булыжник-то. Так, мен бар, лава оқып айтым. Генератор бұлжик бағын асти деген кезде керек емес деп отырам ғой. Түсінбедім. Генератор сонда істейін ба деген кезде керек емес деген болсын. Ой, өзім істейім деп айтқаным ғой, короче. Так. Қалай істетінеді үйім ғой? Ай-яй, есімде бір қарап кетіп бар. Есімде түсінді достар. Осы мына жерде бір қазамыз. И потом мына жаққа лава, мына жаққа су береміз. Менің затым бітіп қалды. Қолымдағы. Все. Мечім бітіп қалды, меч. Істеп қойдым мен. Так, опа. Все, достар, біздің генераторымыз дайын. Она жебе отырып алып, енді смел қазай береміз. Так, опа. Еще қапталға істеп қойған кайф кетші, қасында еще генератор суды күді тұр. Главное, достар, бит бөлектендіріп қойын екеуін. Все, достар, қараң. В общем, достар, ойлаңш, 22 минуттың ішінде, или 21 минуттың ішінде, достар, біз генераторды жасадық. Ресурстар нормально, достар, генератор суды күнде жасадық. Огородымызды істедік. Ағаштардың бәрін шаптық тосып. Нәште моптар өліп жатыр сиырлар, е? Өліп жатқан іс? Сиырдың бәрі өліп қалды. Астығасы көрген жер шықты. Өліп қалды көз алдымда, ет түсіп қалды. Мәш. Енді сүйек қайда, сүйек қайда, тезінде қойларға жем беру керек. Мәш, сонда қойлар өліп қалса бычыт. Қойлар өліп қалса бычыт, тосып тезінде сүйекті алу керек маған. Так, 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 так. Сүйек, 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 сүйек қайда? А өзімде екен ғой менің сүйекші. Мен адамса қойлар өлсе бізге хана. Өтпей қалайын деп. Ол ұйықтай алмай қаламыз біз. Қойлар өлсе. Ол да бар достар. Так, мына жерде тез заттарымды өсірейін достар мен. Пшеницаларды өсіреміз да достар. Сындырып алып шығайын. Сындырып алып шығамыз. Так. Давайте мынаны қайтадан екі қойын енді. Так, достар, тез істеу керек. Главное, қойлар өліп қалса достар, вот это хана болады бізге ше. Так. Плотно қадағалайын деп тұрмын достар, қойлар өлсе. Так. Главный достар бізге қойлар тірі алып қалу керек қой. Так. Все. Так, қойлар. Бері келің. Бері келе. Мәсаған. Мәсаған. Давай. Бала шығарың. Давай, давай, давай. Істе, істе, істе. Молодец. Ай, жан болады. Ай, молодец. Так. Все. Пока что баласына беріп қойдым. Главный өлмейді енді. Тамағын бердік қой. Енді өлмеу керек достар. Ашық енді қайттан пшеницаларымызды толтырып екі қойық достар. Так, опа, все, бір қатар пшеница. Все, достар. Ошын бәрі четко етіп жатыр. Қойларың жан болады екен. А? Қойларың базар жоқ екен. Тоғыз екі. Достар, базар жоқ. Қойлар деген зор енді. Қойларға да загон істеу керек. Қойларға бөлек загон істеу керек қой бізге ше. Так. Мынаште заттар мынаяққа салып қояйын достар. В общем, так. Надо там керектерін алып алайыншы тек қана. Не қылдың? Неше рет қойдырып қалдым. Тупой, өліп қалмасыншы. Абайлашы осы қойлар өліп қалмасыншы. Әлі көбейтіп алайықшы, хотя бы 5-6 алғанда біреуін қалсын. Ағаш жететін шығар мынау. Қолында толып жатыр. Мына папугай не үшін керек бізге? Ладно, жүресің. Мә, достар, базар жоқ бізде. Мусорканың ішінде выживать етіп жүрік. Сасып жатыр ғой. Бүгінге болған сияқты да. Иә, достар, чё-то... Кола несі жаман шығып отыр. Чё-то, достар, бүгінге нормалынша бүгін істегенім жатыр. Екінші бөлім мүмкін, пайды екінші бөлім түсірілім мүмкін десе. Так, достар, ошын бүгін не істедік? Бүгін генераторларды істедік. Үй салдық. Қойларды бір баласын тудырттық, сәл көбейттік, достар. Үй салдық, сұндықтарымыз деп шақтанаттар, ошын инструменттеріміз бар. Айтпашы, грядка ектік, грядка істедік, достар. Так. Потом
пайды артық ештеңіз семет, достар. Ошым, нормальше бүгін, достар, өзіміздің 25 минутымызды, достар, достықта құттық. Мұнан қарын, мұна келесі өлімен ағаштарын бәрі өседі әлі. Ой, бай, қанша жазын істеті башып. Так, ига. Еба, достар. Ошым, комментарияға жасып кетіңіз, жалғастырайын ба, осы выживаниені мусоркадағы. Так, ошым, комментарияға жасып кетің, осында үй шықты. Ошым, сіздермен болған мен Дейлин, және де Айшуақ, достар. Сау видео ұнады деген ойдамын. Ал, давайте, достар.